Hello, jotono no khulumbai khe tei kha kaham vlog channel go lamsogo. Tei jotono no wish you all tongthok Buisuni sal. Tei Joy Baba Goria, Baba Goria ni salo jotono no hamjakma yapharwi ani channel go lamsogo takhuk tei bukhuk song. Hinkhe tini belai kheno phai siri siri puila hor 12ta bachagwi khung khola ha, boni pore haino hai khung, omo 4ta bachagwi khung rok sula ha. Ang norok no phunuknai takhuk tei bukhuk song. Hinkhe boni pore khe nok rok pharwi, nok rok thamogwi tabok 6:30 o khe chwng tabok Baba Goria puja o thangwi tonglaio. Ama, ang, bai, kwmwi khe takhuk tei bukhuk song. Hinkhe yang khe ama chwraini bata dud swnawi tongo. Omo hai khe joto boja. Boja nai tong na. Yang khe ani bai kwmwi, ani kwmwi khe gari chalokjak. Yang khe ani bai tei mama chwrai. Mama. Taklaini Goria pujago hinkhe chwng Pitra kamio thangwi tonglaio. Sema hamasa khe chwng sukswimani, Goria pujano chwng nailailiya takhuk tei bukhuk song. Hinkhe phaidi o video ni bisingtwi chwng Pitra kamini Baba Goria pujani mangpili kisisa nailainai takhuk tei bukhuk song. Baba ni go thangwi tongmani belai kheno khusi wngwi tongo ang. Phaidi nirok bo haino ang bai baksa phaigwi Baba ni mwkhang, Baba no naiphaija-baidi takhuk tei bukhuk song video ni bisingtwi. O mangpili wngkha tini Buisuni salgo ang hor 12ta ni pore phai aisiri siri esano salsa paiya kho swkang khung kholmani, hinkhe ang aswk kwbang khung manha. O khungno ang tei kisa aisiri siri 4ta bajala hinkhe sunai. Hinkhe naidi oro jaga ang bachalaha khung suwani bagwi. Hinkhe tabuk khe khung sunai. Mwtaigo thangya kho swkang nogo khutrang rok subaimani, khutrang rok subui mwtai Baba Goriani photo tolago khutrang rok karogwi, rondok rogo khutrang karomani yagulo nok pharwi, nok rok pharwi chwng nokha laijago, nok rokno bo kwchwng khe khai kwlang thanglaiwi. Naidi, omo wngkha ang thung parwi khung subaimani nok bwskango. Gondra, joba rok akhro. Omo wngkha Gumoti twima. Tabuk khe chwng Mwtai Para o thangwi soklaigwlaiha, omo khe main gate Mwtai Parani, Maharani ni siming thangkhe. Oro chwng posa pailai tongo, narwkra, sosa rok. Tabuk khe chwng parking area o thang sogwilaiha. Chini parni rok nogo khe gothoknai bwla. মেলাতে কাকু আইছে। কেমন লাগছে? হ্যাঁ, ভালো, ভালো। আয়ো, আয়ো। হ্যাঁ। Horo phaijakliya ba siliya, horo borok kwbangma phaila horo melago. Khe naidi tabuk bo haino puja rok ani bagwi bo gari rok kwbangma parking khaijak. Photo bo laigra chwng bai bai khenwi. Chwng mela wngmani jagao phai 8ta khe se thangwi sogwilaiha. Haiphano kwbangma dukan le sari swpai bai sralaha. Kisa mela rok nainai hinwi chwng chonglaimani. Haiphano kisa misa se dukan phalnai rok tongbai sio. Hinkhe naidi kisa mangpili nirok takhuk tei bukhuk song mela ni mangpili. Chwng mwtai o thangya kho swkang mela o hawi se thanglai sio. Mama bwsa belai kheno ma kalaha oro jaga o, boni baba bai kwnwi kheto o kwlai twi khe mwkhang bai mwkhang khe khulaimani. Kwmwi sa se mwkhang rwngwi se ma tong se sajakmani, hinkhe bo chwrai bai teibo sajakjak khna. Posa pailani chwng tabuk. Omo de, 20 teke. Ama posa pai tongo, yang khe pai. Risa minana. Ri takjaknai risa bi ama painai. 150. Kaham wng hamle khe ba. Bwsa jotono kaisa na siri risa takjaknai ama kaisa. Ang khe risa swrwngnai risa. Bwsani siming swrwngnai. Abo khane khe klai thalai khe bro. Miya phuru horni simi kai bwswk phalai mankha. 250. Halka motom. Ani masa tongo, ma mani. 150, 100, 250. Miya phulmani sembai. Halka motom, halka. 250 rok, puila puila rok 300 rok. 150 rok. Hambai. Bar se kuk kuk khamle ba. Bui saiba saiba na bai kha. Hambai dada. Piyajriwi o bithi bwtwi no nwng. Mela go cup bai plate nala ha. Posa ready wngla ha. Posa sa phaibai di. Thaklu. Guitar de malang tuma mama. Mama le moja. Twi kwsar pai pai ha mama ni. Bajanai mo paina laina hwna bile, gansa de paina. Oro twi go, twi tukugwi kwthar khe mwtai bo thangbainai. Satung belai khe kutung. Sana amo motom surai naigra jami belai. Motom, motom. Matango. Uyang khe mwtaini ri sugwi khachimani tei chukbar nok. Hinkhe chwng twlwk twlwk mwtaini digi kherphang nok digi agogwi thangwi tongo takhuk tei bukhuk song. Oro jagao kherphangni nogo soktwi hinkhe no kaisa oro jagao twi rok jotono bagwi khangwi tongbaijago lengma lengsa phaibaimani hwnwi. Baba Goria Raja bai malaigani bangwi kwbangma lukurok yang yungni phaigwi buthung phaibaijakha. Aswk khe Baba Goriani thanigo poito chabaimani borokrokno nugwi belai belai kheno kha sranglaha. Baba Goriano. Mwtaigo jotono jutarok thuya khe phaibaijak. Babano hajakma bagwi, babano borom rwma bagwi. Ulai umo wngkha jotoni sai kolok khe bachagwi nakhlai tongjajago. Chini Baba Goria Raja boni bwsarokno ungkulok twi khele nukjajakha, hinkhe yang kebeng twi khe phainai phiphilaha ang takhuk tei bukhuk song, hinkhe bwskang twi khe thang naigwi manino khe ang video chakmaliya borok kwbangma ba takhuk tei bukhuk song. Kwbangma borok ganani rubber bagano phaigwi bo lenglagwi ma tongphaijalaha borok kwbangma ba. Ang bwskango mwtai khulumgwi tongwi phuru khe video chakmaya wngmani karon wngkha hinkhe boli payakho hani bagwi ang bwskang twi video khlai maliya, allow kwrwi ba video khlaimani. Hinkhe ang nirokno kebeng twi tei ungkulok twi simi se mwtaini mangpili phunukma se takhuk tei bukhuk song. Joya kwrwi nai tongmani bagwi jotono hambai, Baba Goria jotoni nukhungno hamari rijak. Horsini salsini romwi Baba Goriani puja solinai jotoni nukhungno hamari riwi tongjakthung Baba Goria.